Пӱӱнгі чыылығда Хакасияда чарлалған чииттер чылын чаап, полғанны чоохтапчатхан устағҷы таныхтаан. Чииттер хазнаның таңдағы кӱні полчалар. Оларның ӧткін тудынғаннаң хазнаның кӱзі, ӧңненгені кӧні палғалыстығ. ХГУ-ның улуғ залында ӱгренҷілер, студенттер, халых пірігістерінің, чииттернең айғасчатхан кіннернің, министерстволарның паза ведомстволарның устағҷылары чыылыстылар. Олар 2017 чылда кӧп тоғыс апарғаннар, аймах мероприятиелер иртіргеннер. Ӧсчеткен тӧлні пос чиріне хынарға, улуғлирға паза аның тархынын пӧзік паалирға ӱгредері ӧӧн пӧгіннернің пірсі полча пӱӱнгі кӱнде. Олох туста ӱгредігде, тоғыста пӧзік чидіглерге читіп, сағынған сағысты толдырып, тохтабин, анаң андар ӧзері полча. Ана андағ чииттерге пӱӱн алғыстығ сӧстері читірілгеннер, араластығ пічіктер пирілгеннер. Пӱӱн уже ниме, мағат результат полған, піс WorldSkills соревнование иртірген, профессиональный конкурс, чемпионат рабочих профессий тигі, мында региональный чемпионат иртіргенбіс. И піс ол чемпионатта пастағы орынны ол алып алдыбыс. Ол андағ мағат результат, ол ниме, грантовый поддержканың хоостыра ещё, ну, киліс парған тигі. Хакасия пазы Виктор Зимин чииттерге ізенізін чазырбин, мынаң мындар оларға хазна саринаң полызығ тӧреміл иділ турарын таныхтаан. Чииттер иртірчеткен тоғысха правительствоның прай даа министерстволары хозылғаннар. Алынҷа таныхтирға кирек хабарлар таратчатхан компанияларны. ГТРК «Хакасия» оларның санында. Пістің Хакас редакциязын алза, чииттер пірігістерінеңер кӧзідіглер кӧп кӧрігҷінің хайиин тартча. Чииттернің сурығларына хайығ салчатхан министерстволар санында национальная политикаҷа министерство таныхталған. 2018 чылға пістің федеральный бюджеттең пістің министерствоға тӧрт хатапха кӧп ахча килді. Аннаңар піс гранттарға идӧк 2 миллион азыра пирчебіс уже. И чииттер идӧк араласчалар, ӧткін араласчалар. Вот, ол аймах пасха проекттер пас, ахча алып, чуртаста пістің иптіг арах, сіліг арах итчелер. Хакасияда чииттер чылы чабылта парза, мынаң андар тоғыс узарадылар. Наа проекттер кӧрілчелер. Анда чииттер уламох кӧп аралазарлар. Хайдағ даа наа киректі пастазар, хазна саринаң ахча позыдылар, табылар тіп ізендірген Хакасия пазы.